tibikunda barambwira ngo ntibishoboka banca intege mbwira uriya wacu ndamubwira nti imbere yawe inzara yigeze kunjya uriya siwe mukobwa wa mbere na Teresa kandi sina Teresa benshi ariko hari umwe nari mvuye mu rugo kumwerekana nama ninjira muri 40 jours ya yindi y'icyayi cyane mugoroba gusa amaze ndahwera inzara iranje kazandara ku makaro ndavuga nti Mana ndavuga ngo Mana nubona ntunyubakiye jewe kwizera nitwa ngewe tabukwe bwo mwisi nzongera gusubiramo singewe wo kuzampora nja kuvumba amashimwe y'abandi amazimana ngwije kunkorera igitangaza yaminzarira marayika tuzamurira Imana ibiganza Amen. Fitimana Bana sifiwe sana. Hallelujah. Mwike hasi dusoze. Bosco. Mtegere. Bosco na Cubahiro. Mtegere. Mwanze mureke kuganira. Hari abantu mama bari abantu bari guseka. Mwanze mureke. Yego tegera Bosco Cubahiro. Mutegere. Hari ikintu nabonye igireho papa. Iba nko mwigira mwembi gucya. Igira mwigire uriya musore, mwigire nkari. Mwigire nka. Yego mwembi. Hari ikintu nabonye hano jewe kitanejeje. Mutegere. Umva yawe. Pandi ota sode bas. Mumbaraga z'Imana Israel. Namuka.
Haleluya! Imbaraga z'umwuka wera. Umuriro w'isumba zose. Tuza kukumutima Yesu arakora aturi nyuma ibihe arutitangiriro nugibihe dahiduka we ntibimukoraho Yesu arakora aturi nyuma ibihe arutitangiriro nugibihe dahiduka we ntibimukoraho Yesu arakora n'umukozi we n'umukozi umuhanga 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 Yesu arakora idushaka bimeze nawe Yesu arakora Yesu arakora Yesu arakora Yesu arakora idushaka byose idushaka bimeze nawe Yesu arakora Yesu arakora Yesu arakora Yesu arakora Ela sola manda varie Faira kosele varia Tumiza nyakati baba wa majeshi Amula baba
ariko nibazana akantu bahanagure hano hariho ivumbi ryinshi. Niko kwiza. Gize nabi. Bwana sifiwe. Twikirize twese nibyo byiza kugira ngo ibintu bize kugomeza bigenze neza. Amuri Imana icyubahiro. Zamura nawe utazamuye ndi kukureba. Jambo rya mbere turashima Imana tuboneye uyu mwanya wo kuba muri iyi nzu bubatse bakayita inzu y'Imana. Amen. Imana yacu ishimwe. Turashimira ubuyobozi bw'itorero, bashumba barahari, bari hano. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha kubwo kubona ko ari byiza kugira ngo abari twe uyu munsi cyangwa se tuze mu bantu bari buvuga ijambo ry'Imana n'abandi bene data. Mu by'ukuri ni byiza kandi turabibashimiye kandi tubishimiye n'Imana. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Mureke tubakomera amashyi. Ndashimira umuryango wa Mukiza na Grace. Ni abantu beza. Ko mutavuze ngo nibyo? Hari uwo bagiriye nabi? Aho, ni abantu beza. Beza pe, ku isura urebe igikara cya Mukiza kiranoze, kandi tukagira akamusiga. Amen. Uyu mugoroba nibo bawuteguye, baravuga ngo bashima Imana yagendanye nabo kugeza ku munsi w'ejo mu birori twarimo by'ubukwe bwabo. Mureke dukomere Imana amashyi ku bwabo. Natekereje kuri Grace nsanga n'intwari kazi. Uriya wacu yambwiye tugeze mu rugo saa sita arambwira ngo habe niyo bambwira ngo Yesu yaje uwo munsi naraye koze sinojya gutara. Kandi namwe niko harimo benshi batabishobora, ariko murebe ukuntu abageni baza bahagarara ku munsi w'ubukwe bwabo kuva mu gitondo baraye amajoro bakirwa bahagaze, bakagenda mu gitondo bakavuga ngo bage mu nzu y'Imana. Subundi bitwaye iki? Sibyo byiza? Bitwaye iki? Jewe nabukoze ku wa gatanu, iyo nza kubukora nko ku wa gatandatu naje nari kubyukira neza. Ntacyo bitwaye kandi nziza. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Rero Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Turabakunda cyane. Tugiye ndabyina nimara ganira ndavuga ibintu biza bituma ashima Imana. Apana izinda impamvu ziza zituma abantu bashima Imana, kandi urasanga nawe ufite impamvu yatuma ushima Imana. Uyu mugoroba twararitswe na famiye ya Mukiza, ariko twese uyu mugoroba ni uwacu kugira ngo dushime Imana. Eyida barashima Imana ko yabubakiye, wenda wowe Imana yagukirije umwana, wenda wowe Imana yakurinze impanuka, wenda wowe Imana yakoze iki, birashoboka ko hari n'ikindi Imana yagukoreye, ariko uraza gusanga cyangwa se ubitekerejeho urasanga ufite impamvu zo gushima Imana. Kandi gushima Imana ntabwo bikorwa n'iyinga nimugoroba. Oya, si bikorwa hano, siho bikorerwa. Gushima Imana ni ubuzima bw'umukristo. Dukubitire Imana amashyi.
hari mushiki wanjye nabonye hariya muzi muri freshman mbaza Patrick barambwira ngo asigitsengera mu banyakenya kubera ngo nakazi bamuha ifaranga ese muri freshman baraguhembaga none kutari waragiye mu banyakenya cyane ni gute muzamwemera umuririmbyi nkuriya akabacika nukubera ibyo muririmbyi yigeze kugenda iri iwacu waririmbaga neza umwana w'umukobwa waririmbaga soprano nziza aragenda kubera ko mu rusengero batamuhembaga ajya mu rindi kanisa rifite abantu bifaranga kugira ngo ahembwe umushumba amenya ayo makuru atarayize yagiye kumukura yaravuga ngo ateranye inama mushaka amafaranga muhereza uyu mwana nigute umuririmbyi Levi babasiga akagenda ngo byibuza wenda yagiye muri kampani birumvikana ariko avuye mu rusengero agiye mu rundi ngo kubera ifaranga muzomugarure rwose ifaranga tuzazi kasabe madamu atambuke hano nawe naze nawe hari indirimbo twavuganye turirimba Elize ari he mwamwicaje Elize ngwino nshuti yanjye ngwino tambuka hano imbere Elize urangwanyije se tambuka hano imbere dushime Imana bana sifiwe sana Nowera nazi ari ngwino nawe uri umujene Marie na Kagame nazi nabukuru nazi tugiye kuririmba indirimbo ivuga ngo ninjye wa wundi wahoraga imbere yawe nuzuye amarira none ngarutse gushima bana sifiwe sana mureke tuzamure ibiganza dushimire Beni na Chance batekereje neza barahimba haleluya tema nuko nigeze kurara ku isima ndi kurira ndi gusaba Imana kandi ibyo nayisabaga yarabikoze yarabimpa timu yanjye ya Kasarani nisi muzi Eve jewe mbarezwa hano muri iri kanisa niho naje aba bagabo n'abandi bataje bamenye ko nimukiye hano nibo bande komandinze barambwira ngo nzaze hano ni inshuti zanje turakundana kandi dusangira byinshi uwo iwacu mu muhe mikoro arayifite aririmbi hanyuma na Kagame ni umuririmbyi nawe mu muheza aririmbe turirimba iyo ndirimbo mvuga ibintu bikeya nimara nica siko nuko ngahecura kandi sha ejo waracuranze nama numva nk'imbabazi ureke kujya muri tujya ucurange base ucurange Moses niko numvisha zo bakubwira ucurange kabisa hanyuma tuvuge mpamvu zituma dushima Imana karibu curanga ijambo rihebuje ijambo rizarigera mu mitima aho abantu batagera ijambo ubuzima ijambo rimeze nk'amazi apfutse
ubane nawe Yesu Kristo. Izavuga ntabivuga n'ubugenge n'uburyoza no kumenya kuvuga. Imbaraga z'Umwuka Wera. Niyo mpamvu wavuze ngo nzabohereza Mwuka Wera nk'umufasha. Mwuka Wera mumanukire, Mwuka Wera amuhumekere, Mwuka Wera muhishurire nka kujya Paulo yandikiye Abanyefeso aravuga ngo nico gituma maze kumenya uburyo mwizera tima kipre ebiniganda riba ageneralisation des avis ukonsenze kugira ngo henginiganda azira rivalide l'avenir abaho umwuka w'ubwenge no nambere visite angremerita umwuka w'ubwenge no guhishurirwa be kuri Bosco kugira ngo mambo ndani ya atangiza umwuka indyo y'umwuka yuzuye kugira ngo ubwoko bwawe bugubwe neza kandi buhumurizwe n'imbaraga zawe. Ni mu izina ryawe Yesu Kristo dusabe tubyizeye kandi tubyiringiye. Amen. Telamoni bariza la fere. L'encrémarisation des avis. Awi nazare imbari de la venia. Shankru madi mazambre de varie. Eminiganda agila rivalisation des avis. Tanda hema juu yetu Baba. Otima bima sambre evisation des avis. Ayi bugingo kota si. Mbaraga zawe mwami Yesu. Hondira liya simuni di manimba. Hai niginiganda lazara firimi di mni yagarerebo. Shankruma devarisation des avis. Naona maisha ni yenye maana ni kutumikia Mwokozi. Ayi Yesu Kristo mwana w'intama w'Imana. Yesu Kristo mwana w'intama w'Imana. Hondira libariza la ferie tanda. Triple evinisation des avis. Uri ngurumana uzukora ibikomeye. Turambure Zaburi ya 71. Fate Bibiliya. Zaburi ya 71. Abiringi abantu barabahe ndetse babagambaso bakabakoza isoni wowe tujukemuka kandi ntukoza isoni habwe ikuzo Mana yacu kukura rabikwiriye. Hallelujah! Tira pima otaniba uhimbazwe Mana. 76 wonyine gusa. Senta ansomera ngo nange numve gusomerwa uko bizabimera. Tunganye no mikoro kwiracika. Ta muntu wonsomera baguhe mikoro. Numvega gusomerwa nzasomera abandi ariko nanje numva uko bizabimera. Zaburi 71 71 umurongo wa 6 wonyine kandi usome kwijwi riranguruye ugende neza. Dusome mu izina rya Yesu. Haravuga ngo ni wewe njya nishingikirizaho nuko uhereye mu ivuka ryanje. Uhereye nkiva mu nda ya mama. Ni wowe wankuye mu nda ya mama. Ni wowe wankuye mu nda ya mama. Nzajya ngushima iminsi yose. Amen. Tuzamurira Imana ibiganza. Ongera usubiremo. Dusubiremo mu izina rya Yesu. Nahatajya hajya kantu mukafirigi ubona bikwiye ko kahage ukahashira kugira ngo twumve neza. Ndanogereza mu izina rya Yesu. Haravuga ngo ni wewe njya nishingikirizaho. Ni wowe njya nishingikirizaho uhereye mu ivuka ryanje. Uhereye nkivuka. Ni wowe wankuye mu nda ya mama. Ni wowe wankuye mu nda ya mama. Nzajya ngushima iminsi yose. Nzajya ngushima bitari ku cyumweru nimugoroba. Nzajya ngushima bitari ku wa gatandatu gusa. Nzajya ngushima
atari uko nakoze ubukwe gusa, nzajya ngushima iminsi yose yo kubaho kwanjye. Birumvikanye ba? birenze Eh? cyane. Iyi ni zaburi ya Dawudi. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Ubundi ijambo zaburi birasobanura ngo ni amashimwe. Amen. Hallelujah. Ijambo zaburi birasobanura ngo ni amashimwe. Bana sifiwe sana. Amen. Kandi iki gitabo kijya kigaragara nk'igitabo cy'amasengesho, kikongera kikagaragara nk'igitabo cy'amashimwe. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Haleluya. Amen. Kigaragara n'izina cyane ry'umugabo bita Dawudi. Dawudi ninde? Kubera ko yavuze ngo nzajya ngushima iminsi yanjye yo kubaho kwose. Byari byagenze gute? Bana sifiwe sana. Hallelujah. Dawudi ni mwene Yesaya, avuka mu muryango w'abana 8, kandi akaba umuhererezi muri abo bana. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Amen. Yakuze atagira igikundiro cy'ababyeyi, ababyeyi batamukunda. Yiberaga mu ntama, yiberaga mu ishamba, yari umushumba. Nibwo bwari ubuzima bwiwe bwa buri munsi. Bana sifiwe sana. Amen. Akaba uwo mu bwoko bwa Isiraheli. Amen. Amen. Icyo gihe Abisiraheli bari mu ntambara, bamazemo iminsi myinshi barwana n'Abafilisitiya. Habagamo umugabo wita Goliyati, niwe wari warabajengereje, niwe wari intwari y'Abafilisitiya. Bakuru ba Dawudi bari abasirikare, kandi bo ntibatungwaga na leta. Imiryango yabo yajyaga ibashira irasiyo, kuko namwe muza mubikora kuri twirwanira. Hari ubwo bahembwa na leta, hari ubwo leta ibagaburira, simwe mubagaburira. Bana sifiwe sana. Amen. Ko gihe byari bimeze gute? Dawudi bakaza bamuhamagara ari mu ntama ngo azajye kureba bakuru be ku rugamba, kabashira ibyo kurya yamara kagaruka. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Haleluya. Yo, ni wowe wandemye. Musi navaga mu nda ya mama, ni wowe nzajya ngushima. Mwumva ikintu yavuze ibintu byinshi, ariko ngewe nahagaze kuri cyo gusa. Bana sifiwe sana. Amen. Nta mwana n'umwe uzumenya umunsi wo kuvuka uko biba bimeze, ariko umubyeyi azamenya umunsi wo kuvuka k'umwana uko biba bimeze. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Ariko aratekereza, aravuga ngo ni wowe wanguye mu nda ya mama, ni wowe wandemye, zaza ngushima iminsi yanjye yo kubaho kose. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Dawudi amaze kumenya amakuru ko Goliyati yajengereje ubwoko bwabo, yirirwa batuka, yirirwa bacunaguza, yirirwa abagirira nabi uko bwije nuko bukeye, ingabo zaratinye, yarabahahamuye. Umunsi umwe aragenda ku rugamba agemuye, yumva amakuru ko uwo mugabo yazengereje abantu. Abaza abantu, arababaza ngo ese harya uriya mugabo uwo mwica ngo bazamuhemba iki? Uwo mwica bazamuhemba iki? Ngo abaza uwa mbere, arongera aragenda ubaza uwa kabiri, aragenda yongera abaza uwa gatatu. Yari yaramenya amakuru. Umwami Sawuli yari yaravuze ngo uzaba akiza icyo cyago ngo bazamushingira umukobwa wiwe. Bana sifiwe sana. Ijambo rya kabiri baravuga ngo azagira ubutunzi. Bana sifiwe sana. Amen. Ijambo rya gatatu ngo azahabwa umwanya ukomeye mu gihugu. Dawudi arita mu gutwi, aravuga ati nyamara nje uwo mugabo no mukorera igitangaza. Bakuru be baravuga bati akangaka niko kabaye, kaza kishanura, kaza kishira imbere, kaza.
umugabo umwe amenya amakuru ajya kubwira Sawuli, amaze kubwira Sawuli baramuhamagaza aza mu rugo. Bana sifiwe sana. Amen. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Dawudi nihuse aragenda ajya ku rugamba. Nayo ni amakuru muzi mwese. Ibuye rimwe gusa. Ibuye rimwe gusa. Rimwe gusa. Rimwe gusa. Niryo ryahanguye Goliyati wari warananiranye. Ngo amuca igihanga, arakimanukana no kwa Sawuli ngo ba arakimwereka. Bana sifiwe sana. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Ndashaka kuvuga iki? Sinshaka kuvuga amateka ya Dawudi. Ndashaka kuvuga impamvu zizazituma dushima Imana. Nihuse. Bana sifiwe sana. Gushima Imana bikwiye kuba ubuzima. Gushima Imana bikwiye kuba ubuzima. Ubyutse mu gitondo ugashima Imana ngo ma ushimwe ko mbyutse nda amahoro ndi muzima. Bana sifiwe sana. Ugahaguruka ukajya mu kazi, wakagera mugashima Imana ngo Mana ushimwe ko ngeze mu kazi. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Impamvu tujya dushima Imana cyangwa se zimwe mu mpamvu zituma dushima Imana, impamvu ya mbere dushima Imana kubw'agakiza yaduhaye. Hari umuririmbyi waririmbye aravuga ngo sinzibagirwa igihe nakizwaga, ngubwo Yesu yinjiraga muri mwe. Habe nanjye uhagaze imbere sinzabyibagirwa n'umunsi n'umwe. Umunsi nakizwaga ubwo Yesu yinjiraga muri mwe sinabyibagirwa. Kibikunda no kwibagirwa itariki y'amavuko, kwibagirwa ibindi byose, ariko uwo munsi ntabwo nawibagirwa. Dushima Imana kubw'agakiza Imana yaduhaye. Bana sifiwe sana. Amen. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Umugore witwa Maria Magdalena. Yemwe turi kumwe? Turi kumwe? Yego. Kundashoje. Umugore witwa Maria Magdalena. Bana sifiwe sana. Yaguye mu cyaha cy'ubusambanyi. Muri Israheli umuntu wasambanaga bamuteraga amabuye agapfa. Bamuzanira Yesu. Baramubwira ngo uyu yasambanye. Yesu ngo yunama hasi avuga ijambo, aravuga ngo utarabikora, utarakora icyaha na rimwe namutera amabuye. Bana sifiwe sana. Amen. Yesu yunamuka yubuye umutwe asanga abandi bamuregaga bose bagiye ntabahari. Aramubaza ngo babandi bakuregaga bari hehe? Aramubwira ngo simbizi. Aramubabarira, aramubwira ngo genda tukongere gukora icyaha. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Uyu Maria Magdalena niwe Yesu yirukanyemo abadayimoni. Kubera iki? Amaze kumubabarira agiye, kubera bwa busambanyi bwiwe yaragiye ngo ajya ahantu hafi y'isoko akomeza zangeso ziwe, aza kurwara abadayimoni. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Niwe wa mugore muri Bibiliya bajya bavuga Yesu yirukanyemo abadayimoni. Bana sifiwe sana. Amen. Haleluya. Hallelujah. Arongera kandi agaruka ryari. Niwe wa mudamu umwe wasutse amavuta ku birenge bya Yesu. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Yesu yaramubabariye ibyaha. Yesu yamukijije abadayimoni. Amaze kubona agakiza yitura neza umwami Imana yamugiriye. Komantere ziravuga ngo ari amavuta yamusutse ku birenge ngo bakaza bayakorera umwaka wose. Ngahe Dr. Niwega Munyakazi. Bari faranga uzukorera ku mwaka wose. Uzibari. Udakuyemo n'uruceri na rumwe. Umwaka ushize ukaziterura ukazizana hano mu rusengero. Umwaka umwe. Takorera nkeya, akorera nyinshi.
komantere ziravuga ngo ariya mavuta ngo yari ay'igiciro kinshi, yari ahenze, ariko atekereje agakiza Imana yamuzaniye mu buzima bwiwe, arayafata ayajyana mu nzu y'Imana, ayamena ku birenge by'umwami Yesu. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Ndagira ngo nkubwire ngo uyareye none aha ngaha gushima Imana nugushima, kandi impamvu izivuga ngo dushima Imana yatuzaniye agakiza. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Impamvu ya kabiri, dushima Imana kuby'impa Imana yaduhaye. Hallelujah. Hallelujah. Dushima Imana kuby'Imana yaduhaye. Imana yaduhaye abana, turayishimiye. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Imana yaduhaye inzu, turayishimiye. Imana yaduhaye imodoka, turayishimiye. Imana yadukuye mu buzima bw'ubuhunzi itujyana ahandi, turayishimiye. Imana yaduhaye ibi na biriya. Iyo ni impamvu yo gushima Imana kuby'Imana yaduhaye. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Ijambo rya gatatu, dushima Imana ku ntambara iziturwanirira. Bana sifiwe sana. Abantu Imana yarwaniriye intambara muzamure. Ndi muzamuvuga ngo nahuye n'intambara nzakemutse gute? Waragwanye, si Imana yakurwaniriye, uzushima Imana. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Cyakane, dushima Imana kucyo twaremewe. Icyagatanu, gushima Imana bizabiturinda umuvumo. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Gushima Imana bizabiturinda umuvumo. Gushima Imana bizabitumara umubabaro. Bana sifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Gushima Imana bizabitwinjiza mu busabane n'Imana. Bana sifiwe sana. Amen. Hallelujah. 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 Hariho ababembe 10 barwaye indwara y'ibibembe, ngo bamare amategeko yavugaga ko umuntu urwaye iyo ndwara bamuta hanze y'umurwa. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Babata hanze y'umurwa, ngo buke bamenya amakuru ya Yesu, baramusanga arabakiza. Ngo amare kubakiza 8 muri bo baragenda ntibagaruka gushimira uwabakijije. Bana sifiwe sana. Amen. Noneho 2 muri bo ibo bararekonesa, baravuga ngo Imana yadukijije tutagiye kwa muganga, twananirwa gute kujya kuyishimira? Bana Yesu asifiwe sana. Amen. Bagaruka gushima Imana. Yesu ashimwe cyane. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hariho umugabo umwe iri iwacu mu Rwanda, yarwaje umwana agera muri koma. Abaganga baramubwira ngo ntibigikunze ko umwana abaho. Bana sifiwe sana. Amen. Arapfukama, asenga Imana, abwira Imana ngo Mana, abaganga barananiwe, nungirira imbabazi ukankiriza umwana, nzaza mu nzu yawe kugushima. Bana sifiwe sana. Amen. Imana imugirira imbabazi, wa mwana arakira. Bana sifiwe sana. Amen. Amaze gukira aragenda agira usororo. Irusororo ni irimbi riba mu mujyi wa Kigali ahantu bazabashingura, kuko muza muvuga Rangata. Ngo aragenda baza igiciro k'imva, abaza isanduku kwizigura, agerageza uburyo ki bwose, akora karikire y'amafaranga yari kuzakoresha mu gushigura umwana wiwe. Ngo byose arabiteranya, amaze kubiteranya aterura ya mafaranga, aragenda no mu rusengero ashima Imana yamukirije. ngo byaguye muri miliyoni 3 z'amanyarwanda. Miliyoni 3 yakoze karikire byose ngo bigwa muri ayo makuru urayazi? Ndayazi. Ngo miliyoni 3
aragenda azihereza Yesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Twebwe iri iwacu ari kanisa rimwe nabayemo ryitwa New Life. Nta mwanya wo gushima wabagaho nk'uyu. Ishimwe ryawe warivunjaga mu gikorwa, kandi ntuze kubwira abashumba, ukarijyana aho rigomba kujya ukarishira. Bwana asifiwe sana. Amen. Ariko nza ntangazwa n'abantu baza baka umwanya wo gushima Imana, agaragarara hano akavuga ibintu byose Imana yakoze, yarangiza agatambuka agasubira kwicara mu ntebe, nta kintu na kimwe asize mu rusengero ngo bakubitire Imana amashi. Imana iba yarabibonye ko ufite umutima wo gushima. Haleluya. Hallelujah. Ariko itegereje n'igikorwa cyawe. Ariko uzi umuntu iyo umugiriye neza agatera intambwe akaza kugushimira afite n'ikintu akuzaniye gifatika, uzubona ukuntu bizabimera neza revi. Bizabimera neza. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nicyo kimwe no kubwira mwene data Kamariza ukamubwira ngo ndagukeneye none tuzabonana, mugahura hano kuri Nakumati mukicara, ukabanza ukamugurira akaji akanywa, warangiza ukamubwira cya kintu ushaka kumubwira, nuko uraza cyumva kuruta uko yacyumva wamubwiye n'amaboko masa. Muze mushima Imana. Bwana asifiwe. Narambiranye? Ndashoje. Bwana asifiwe sana. Imana yakoreye bene data ubukwe. Imana yarabubakiye. Naganiriye na Mukiza ambwira amajoro yaraye, ambwira imisozi yirutse, ambwira ukuntu yasenze. Ndamubaza ngo ubukwe bumeze bite Muki? Arambwira ngo birakomeye, ngo ariko mfite Imana. Kubera yarebaga imbere akabona hari ibyo adafite, kandi atari bubwira ababyeyi be ngo babashe kubikora. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Habe n'uyu mushiki wacu Garase kugira ngo ave muri Amerika barabivuze abashumba, byari byasaga naho bigiye nko kwanga. Bwana asifiwe sana. Kubera ibibazo Amerika ifite by'inzira. Haleluya. Hallelujah. Ariko Imana ibagirira neza, ejo barashingirwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Hallelujah. Umunsi dutegura gukora ubukwe twari Kigali. Noneho nari maze kubwira abantu bamwe, njyewe nashakanye n'uriya nabanje kubombora. Nyuma ariko kubera ko atariyo ntego numvaga nakubakamo, uza gutegura ubukwe. Noneho mpamagara abantu bamwe ndababwira ngo ngiye gukora ubukwe. Ngo se urakora ubukwe ndi washatse? Ndababwira nti oya, ntabwo no kwicara mu nzu n'umugore ntarashingiye, sino no kwambara impeta ya Frode itarasengewe n'abashumba. Tibikunda. Barambwira ngo ntibishoboka. Banci intege. Mbwira uriya wacu ndamubwira nti dukora ubukwe. Ati hakambaza atari ko ufite amafaranga. Mfite Imana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tuvugana n'umuntu umwe waba muri famiye ndavuze izina, aratubwira ngo turi kumwe mugende mu biteguro. Tugiye kugaruka hano muri Kenya, ndimo senga Imana, numva ijwi rirambwiye ngo Imana ngo niyizaba bashisha. Mu mugoroba nama mubwira ngo reba ikanzu isa neza tujye kwifotoza ifoto ya Save the Date. Turagenda turifotoza, ngo tumare kwifotoza hamagara umuntu uzi ukora twadufoto neza, araducora neza arakamba. Uriya wacu ngo ayibone arambwira ngo ndahebye none, ngo uzi ukuri Kenya, ngo wowe ngo urasohora Save the Date utarafata na sare, utarabona naho tuzakorera ibirori, kandi koko ndibyumvikana. None
nabwira mu rugo bakambwira bati mu kwezi kumwe kurabona uzigondera ubukwe bwo muri Kigali. Ndababwira nti mfite imana kandi narasenze. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Nimuzamurire Imana icyubahiro. Amen. Gushima Imana ni umwambaro w'abakristo. Amen. Ninje wa wundi wahoraga imbere yawe. Yego. Inzara yigeze kunjya. Uriya siwe mukobwa wa mbere na Teresa. Kandi sina Teresa benshi. Ko hari umwe nari mvuye mu rugo kumwerekana. Gutya mvuye mu rugo. Iwabo nawe nta kibazo byararangiye. Ngo dusohoke ngo dutahe. Nageze mu rugo nko mu masaa 4 gutya y'ijoro. Mvuye mu rugo kwa mukecuru kumwereka umukazana. Wa mukobwa ngo buke ijoro ritaraje yamampamagara arambwira ngo ejo mu gitondo ngo tuzabonane ngo ndakukeneye. Namahoro ati sawa. Ngo buke mu gitondo turagiye turabona. Yamambwira ngo ya projet irapfuye. Ati yamambwira ngo none arambwira ngo ya projet twari turimo yo kubaka irapfuye. Bana sifiwe sana. Hallelujah. None se byishwe niki? Nikiye kibazo cyabaye. Arambwira ngo Imana ngo haruwe yaramubwiye ngo none ngo yaje. Yamukubwiye gute? Warasenze iramukubwira yanyuze mu bakozi b'Imana. Yamambwira abashumba b'amazina akomeye nzi ngo nibo yabwiye. None se ko abo bashumba mbaza ari inshuti zanje waretse ngabahamagara tukajya kubareba tukongera tugasenga tukabaza Imana nimba ari byo koko jewe se ndinde wo kugwanya Imana. Arambwira ngo oya ngo si ngombwa. Kumbiga abo kwa Trump bari bateyemo aba diaspora bari bavuze. Bana asifiwe sana. Amen. Ije imbere y'Imana nama ninjira muri 40 jours ya yindi y'icyayi cyane mugoroba gusa amaze ndahwera inzara iranje. Kazandara ku makaro ndavuga nti Mana ndavuga ngo Mana nubona ntunyubakiye jewe kwizera nitwa ngewe tabukwe bwo mu isi nzongera gusubiramo. Singewe wo kuzampora nja kuvumba amashimwe y'abandi. Amazimana ngwije kunkorera igitangaza yaminzarira marayika. Tuzamurira Imana ibiganza. Amen. Hallelujah. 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 Nzajya gushima umisi yo kubaho kwanjye kose. Yamarije. Shima Imana imisi yo kubaho kwa. Reka kurira. Kubera iki muhora muri? Kubera iki muhora muganya? Ese ubu ntabyo Imana yakoze. Bakecu ntabyo Imana yakoze. None kubera iki duhorana amaganya n'amarira? Nimushima Imana. Ego. Ariko ufashe umwanya dufata turira tuganya dusaba Imana n'umwanya dufata dushima Imana tibingana. Turinda shima tituza dushima. Gushima ni umwambaro w'abakristo. Gushima ni ubuzima. Gushima ni imibereho. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Dufite impamvu nyinshi zo gushima Imana kandi. Nyinshi cyane. Reba ukuntu usareba fresher ufite. Zireba. Kandi mwese iyo mugiye gusohoka mu nzu muzamuca kuri miruwa. Habe nanjye nyicamo. Kabanza nkareba ibintu ko bipanze neza. Bana sifiwe sana. Amen. Nimushima Imana. Hari abaririmbyi baririmbye baravuga ngo fata ifoto yawe yo hambere. Patiri. Nishiti yanjye. Uyu mugoroba nudatanga ishimwe. Nudatanga ituro hano mu nzu y'Imana. Yigeze kumbwira amakuru y'ubuzima bwiwe ari mu nkambi mu Rwanda hano bitanyabire. Tutamureba twari imodoka yabaye mu nkambi. Abura n'icyo kurya. Inyabiheke.
arahava ajya i Bukavu ambwira ubuzima yabayemo i Bukavu ari umunyeshuri yiga. None mumurebe, ni mumurebe. Nituvuga gushima Imana uzana amanalize ngo barakabije ngo bagize gute. Abo baririmbyi baravuze ngo fata ifoto yawe yo hambere uyihuze n'iy'uyu munsi. Benshi twari duhombanye imisaya, benshi nta sura twagira. Iyo yonyine ni impamvu yo gushima Imana. Rugabi noneho biracitse. Hari impamvu ibihumbi n'ibihumbi byotuma dushima Imana. Ariko reba nka revera ejo yarashingiye aravuga ngo jewe ngo revera pasteur. Ngo jewe revera pasteur. Iyo si impamvu yo gushima Imana mushumba wanje. None kubera iki tutaza dushima Imana? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. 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 Nari navuze ngo kubera ko bantoye ngo nganire ijambo ry'Imana kandi rikubiye mu mashini. Imana yakoze ibintu byinshi mu buzima bwanjye kugeza uyu munsi mpagaze hano. Yesu ashimwe cyane. Amen. Nigeze gukundwa n'umugabo w'umwarabu, arankunda ngira umwana mu rugo. Ndamuha akazambwira ngo uzunyita mama. Bwana asifiwe sana. Amen. Mbaho hantu kazanjya bakangurira imyenda bakanyigisha. None hano birashoboka ko harimo sinzi nimvuga ngo umuntu ukennye ushobora kubyumva nabi. Ariko hano mu itorero sibyo reve munshakiremo umuntu ngirira neza. Sibyo mumunshakire tuzamugurira 25 y'akawunga. Sibyo tumuheze n'ibiri 10 by'isukari cyangwa 20. Bwana asifiwe sana. Amen. Tumuhe n'ibishimbo n'amavuta yo guteka mu mudushaka, kubera ko Imana yadukoreye ibintu byinshi. Wowe Imana yadukuyeho isoni, ariko uzi ibitusi twatutswe, uzi amagambo twavuzwe. None uyu munsi ko turashima Imana, none uyu munsi abantu baraza mu rugo bavuga ngo bagiye kwa Kwizera. Yabivuze dogiteri, araza umushitsi tukabona amafaranga yo kugura amagi tukamutekera umureti. Araza tukamwakira akicara ahantu neza tukamubwira amagambo meza agataha ngo uyu Kamariza baraje ejo bundi. Namwe muzaze nimushaka nidusohoka bamwe baze tuzamukane nahaza. Takibaza Imana yagize neza. Naramubwiye umudamu wanjye ndamubwira ngo uzuha kariba abantu bose na wa wundi bavuga ko ari mubi uzumuheza karibu aza tugirire nabi twebwe tumugirire neza. Nta rubanza tuzaba dufite ku Mana. Niko bimeze. Aho gupfa bavuga ko nagize nabi, napfa bavuga ko nagize neza. Tuze dushima Imana. Gushima Imana ni umwambaro wacu, ni umwambaro w'abakristo. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ni wowe wandemye, ni wowe wankuye mu nda ya mama. Muzi ababyeyi bapfira ku kiriri, ku bitaro. Muzi abana bapfiririya mu bitaro. Mwagiye mutekereza, mwagiye mukurura ibintu, mwagiye mugarura ibihe, mukareka kuguma gusa ngo turashize turapfu. Ufite impamvu zirenze imwe, zirenze zibiri, zirenze zitatu zatuma dushima Imana. Ijambo ry'Imana rituganze. Amen. Sawa, arakoze umuvugabutumwa. Imana muje muhereza umugisha ku ijambo ry'amashimwe kandi
buri wese yabona ibyo ashima Imana.